Hello ripengrang, rimchaksoa ia channel-ona. Da·alde ia channel-o vlogs video-ko upload ka·atenga. Ia da·alde anga gym re·angenga jadokni ja·mano. Ian angni room ong·a, office. Aditako na·simangna mesokatenga. Dakeming hai an·ching da·o angni gym-chi re·angna. Angni gym means angni kal·gipa gym na·simangna mesokatgen. Mai mai equipment-rang dongachim, an·ching kal·emna. Hai an·ching joljol re·angskana. Dakeming room-oni ong·katengaha anga. Steps. Dakeming chingni scooty ia kai. Scooty wa·mara sejok mijal budbalo mepechi re·angeming, Calcutta re·angeming. Iako wash ka·jolgen. Gym kal·joljoleming. Gym-de sokbaaha, ia kosako gym donga na·simangna mesokatenga. Ian gym chingni, Gymnexia. Ian Gymnexia ong·a. Ian Guwahati, Kerakuchio. Da·o anga gym-chi napangenga, dakeming jadokni ja·manosa anga gym re·batenga. Una skang ka·achim bilsisarang ka·a. Da·o re·batenga. So, da·o chinga gym-on re·bajok. Chingni gym. Hi, sir. Hi. Ian Gymnexia Kerakuchioni. Skangni ja·mano jutarang gangen, jutarang gani ja·mano napgenok gym-chi, maita maiko kal·gen. Da·alde starting ong·ani gimin alamalasan kal·chenggen, uni ja·mano ka·sin ka·sin heavy weight-rangko name dake gym-rangko kal·anggen. First-gipade anga light weight-ko ka·chenggen, maina mande milaha aro ra·matna gita bilongen somai nanggen. Uni gimin da·alde aroba neng·gen mande tangsan dare kal·jolode. Uni gimin da·alde anga warm up ka·chenggen. Ja·mano na·simang nikna man·gen, maiako maiakorangko anga warm up ka·achim, hai an·ching joljol niangnamo. Treadmill. Treadmill donga, ia treadmill-o kal·gen, katna man·gen. Ia treadmill donga, gimik. Iaban treadmill-an, dakeming iade angni back aro maibani. Ia ong·jok, maiba, indiba chest press-rang habijabirang ka·na gita man·a. Iasa mande rikenggipade bang·aia. Krongo bang·bata, indake dongja, application ong·aia. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain. So, gimikko da·on ka·man·jok, da·o upper body-ko ka·aha. Da·o na·simangna lower body-ko mesokangna. Lower body-o maidakgipa maidakgipa kal·anirang donga. Lower body-o na·simangna da·o mesokangskana maidakgipa kal·anirangko lower body-o dongachim. Section ge·gni dake donga ia gym-o. First-gipa ia chipak floor ge·sagipachide, ia floor ge·sa indiba ia bakgni dake suala, baksagipachi ian upper body-na. Dakeming baksagipade ian lower body-na. Na·simangna ia jerangan anga kal·angachim uade upper body-ni ong·a, da·o na·simangna anga lower body-niko mesokangskagen maidakgiparang dongachim. Ianibo ian squat ong·a. Iano squat ka·gen, iaba squat machine. Dakeming iade leg press. Ian an·chingni ok tariani, okrangko abs ong·katani. Iade ian an·chingni janggilni, iaba an·chingni ian ja·ani, iaba ja·anin, ian reception, iarangsan. Aro ia paga doktektekani. Aro chu·gimikan dongamo ia gym-ode, na·simangba jemangan Guwahati-o dongengachim iako napeming kal·na gita man·gen. Angni bimingko mingaode haida discount on·naba donga. Mainanoba anga ino kam ka·angaha, 41 batin kam ka·angaha, uni gimin haida angni ripeng ine agangenchim ong·ode na·simangna haida 500 ba 300 mandeko metnaba dongamo. Uni gimin hai an·ching ia video-ko niangna joljol maimairangko kal·angkuna, an·ching alamala ka·angkugen, alamala warm up ka·angkugen, hai. ज़्यादा दिन हो गया रे, देख। नहीं, मेरे को नहीं आता। Imo da·ode gym kal·a matchotaha, da·o re·angeha, angni weight-ko nigen an·ching, baita weight ong·aha. Angni weight da·o 77. So 77 weight ong·aha, gimin da·o chinga gym matchoteming re·angengjok. Ian chingni gym-ni entrance. Da·alni video-de rangsan, na·simang nikna gita man·aha, chingni gym-ko, angni kal·gipa gym-ko maidake ong·achim. Bang·bata manderangan kal·a pringo bang·bata aro attamo 5 bajinochi 8 bajina bang·a. To da·ode anga gym haia scooty sualgipako ra·emna joljol nokchi ainok, bag-de angni juta donga aro camera-ni bag donga uasan. Nikemina mitela ia video-ko nianina, nikemingna gym kangchi bang·sumana dakgipa vlogging videos-rangko ra·bagen. Jemangan ia gitalchim ia channel-ona subscribe ka·e dakchakode mitelbegen. Mitela gimikkon ia video-ko nianina.